I prophesy, bayaphuma abantwana bakho kwi-drugs. Asikho isikhali. Shout fire, shout fire. If I be a prophet of God, ndiyabavulela abantwana bakho, bazawuphangela. Ndizayithatha ndiyibuyisele emntwini wayo. Man, ma, ningobani? Ningobani, man? Enzani apha? Wait. I begin to see blood. Ngubani uthi mna? Ngumntanami, mntana. Ngumntanakho lo. Ndiphakamisa le ntonga. Nenzani? Njengamabom sibeke egeyithini. Can I prophesy? Shalababakosa. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Somebody say prophesy. Somebody say prophesy. Somebody say prophesy. I prophesy you will have a testimony in the name of Jesus. I say you will have a testimony in the name of Jesus. Your story will change in the name of Jesus. I say your story will change in the name of Jesus. Ukusuka namhlanje imali lakho liyatshintsha ngegama likaYesu. Bendithi imali lakho liyatshintsha ngegama likaYesu. Le ndoda ibotshiwe le. Le ndoda ibotshiwe le. Wama nobani lo tata? Wama nobani? Botshiwe le ndoda. Angiyiboni indoda endala ibotshwe ngale ndlela ebotshwe ngayo le. Ambophile lo tata. Suse manje imkhulu. Nazo, nazo, nazo. I'm setting you free. Free, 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 free. The Lord is setting you free. The Lord is setting you free. Ukusukela enhloko uyokwehlela ezinyaweni. I speak the anointing over your life. I speak the anointing over your life. I speak the anointing over your life. As a prophet of God, I release the anointing. I release the anointing. Jesus' name. You are free. In Jesus' name. You are free. Dad. Myeke, myeke, sebenze. Somebody shout fire. Myeke, myeke, myeke. Fire! Shout fire! Shout fire! Shout fire! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yasibotshiwe lo mntana. Eh? Wanjiswa nesilwane lo mntana. Uyayibulala le nto bakuhambisana. Eh? Eh? Nimenzani man? Nimenzani? In the name of Jesus. Send in front. Oil, oil. Wama nobani lo? Umeza wami. Yabo namhlanje anginandaba ukuthi bakuhambise nantoni. Whether bakuvale ngesilwane, whether bakuhambisa nempundulo, namhlanje lento bakuvale ngayo ndiyincothula neengcambu zayo ndiyibuyisele emntwini wayo. Cape Town. Get ready for 4 Sundays of power. Mali namhlanje. To experience the power of the By this Apostolic and Prophetic anointing. Ministry. With Apostle A.C. Shiyane every Sunday from 9 a.m. to 2 p.m. Free transport will be available. Also catch us on DSTV on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45 a.m. Mu Way or OR Tarmbo Hall, Cape Town, Khayelitsha. Manjalo tata ndizamnceda. Ngoba mrhwebi. Ewe tata. I'm interested to someone ongu-Eva. Ifa. Umntanam tata. Ngumntanakho lo. Ewe. Iva, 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 Iva. Umntanam tata. Umntanakho lo. Ewe, tata. What's happening ku-Eva? Uyatshaya tata. Bamsebenza u-Eva. Ewe tata bepase ugrade Bamsebenza. 12 ngoku. Eh? Bepase ugrade 12 lo nyaka upheleyo. Upase ugrade 12 kunyaka ophelileyo. Akakasebenzi namhlanje ndenza uyatshaya. Utshaya iziyobisi. Ewe. And the biggest problem is because you're surrounded by wrong friends. Ewe tata naso. I'm seeing a name like Zianda, Zianda, Zianda. I-first born yam tata. Zianda, Zianda. I-first born yakho le. Ewe tata. Eh? Ewe, Iphi? tata. Sendlini tata. Iyanxila. Kwenzekani kuZianda? Iyanxila tata. Uyanxila. Ewe tata. U-Eva. Uyatshaya yena drugs. Yazi mase kunjalo vele uzibuza umbuzo kanti iThixo siyintoni isono sami? Njalo tata. Eh? Abantwana bakho bonke ngongantweni. Molweni Mzantsi Afrika, igama lam linguSibusiso wakaMfunda. Ngumbulelo Mayekiso lona okhonza phantsi kweApostle AZ Shiyane. Molweni Cape Town, igama lam nguFema Xas. Molweni bazalwane. Mna ndikubonisile emagqazolo. Kukhanya. Molweni, molweni bazalwane. Amanda ngowakazabani ndilapha emakhaza. Molweni ngam April lona othethayo omthanda kakhulu uThixo. Molweni, molweni nonke, igama lam ndingumasi wakhe wakwaMazongolo. Molweni, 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 molweni bethunana, ndiyanibulisa eKapa. Molweni, molweni, molweni bangcwele ekhaya elitsha. Molweni, molweni, ndingusithemba wakaFubatha. I come from Apostle Shiyane apha eSIC. Molweni bazalwane, molweni. Igama lam ndinguOngezifa nam ndinama ndikhonza e-LACC. Molweni bethunana, ndiyazibulisela kuye wonke umntu obukeleyo ngalo mzuzu. Igama ndinguPastor Fezi. Kuma why Eh? Nenzani? Nenzani man apha? Eh? Yima baba. Nenzani apha man? Yima. Eh? Yima. Ndimile nenzani kanti? Nenzani man? Come out. Eh? Ngiyanibulala. Eh? Nenzani man? Nenzani apha? Eh? Ngiyanibulala. Ngiyanibulala. Nonke man. Eh? Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Umgqwaliso bakuhambisa nawo uyahamba ngegama likaYesu. Bendithi umgqwaliso bakuhamba nawo uyahamba ngegama likaYesu. Amashwa akulandelayo ayahamba ngegama likaYesu. Eh? Man, man, ningobani? Ningobani man? Eh? Ningobani man? Ningobani? Nenzani? Eh? Nenzani? Saphi oil? Eh? Nenzani? Eh? Ya. Uyandishisa. Yakutshisa. Uyandishisa. Kanti nenzani? Sihleli. Nihleli. Sonwabile. Nonwabile. Ewe. Nihleli ndawoni apha? Siyamsebenzisa. Nihleli ndawoni apha man? Simselisa utywala. Oh. Nimselisa utywala. Uyaphazamisa. Ndim lo phazamisayo. Uyaphazamisa. Eh. Iyo. Nanso. Siyahamba. Nihamba. Siyahamba. Hambani. Siyahamba. Nabo behamba, nabo beya. Shaya izandla bayahamba. Shaya izandla bayahamba. Shaya izandla bayahamba. Hey! Come out! Come out! Come out! Hey! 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 Oi! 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 Yes, be free. Be free. Be free. Be free. Be free. Myekeleni, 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 bekeleni phansi. Bekeleni phansi. Come out! Nenzani man? Come out! Come out! Wahamba nobani lo mntana? Wahamba nobani? Su, su. Come out! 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 Yes, yes, yes. Zana nabo bobabini. Zana nabo bobabini. Zani nabo bobabini.